Cam lio ah hallelujah an ti hlei lo. An phungchim lio ah Bawipa min thangṭha seh an ti hlei lo. Dai tein an kan chimh i mah cu ti ning te cun kan rak kal. Mah cu ning te cun Pathian ka zum ve. Cu ti ning te ka zumhmi hi nan zumhnak nakin a zor hlei la ti ka zum bak lo. Siangbawi te nih an rak kan chimh ning te khan lunginn-pi zong an kal ko, thlantlang chat zong an kal ko. Cuti ning te cun Bible siang ka kai le Bible sianginn ah hallelujah ti zong kan ti hlei lo. Hallelujah chorus tu cu ka bai hat ve bak. Nan duh ah L2, nan duh ah tenor, nan duh ah bass ka thiam bak ve nan thiam cio kan thiam cio mu. Asihmanhsehlaw kan phungchim lio ah hallelujah ti zong kan ti bal lo. A ngaingai ti cun Reverend Ngun Awi zong khi a ti ve bal lo mi dawh si ko cu. Oh, chanthar holh cu dawh si fam cu. Naite cun hong chuak cu teh. A chuahnak man hi Mizoram in a chuakmi si. Mizoram nih an rak ti tuk cang bungtlang ah tang khat in tang li tiang ka cawng le cu ahcun tha tein hallelujah le atu i thangtha si ti cu a rak um cang. Mizo nih an kan chawnhmi si. Le nan ti kha sual ka ti lo sihmanhsehlaw keimah nih va ti ve ding ah ka ngakchiat lio tein ka ti ti lomi kum 50 ka si hnu ah hawi nih an ti cio ti hei ti kha ka duh lo bia si ko. Nan ti ruang ah hell nan tla la tinak pakhat man um lo, nan ti ruang ah nan palh tinak pakhat man zong um lo. Le kha kha atu nai na timi kha chanthar Bible ca um lo maw ti a um ko. Bible ca a ummi kan tuah nai sai ṭung lo. A ngaingai ti ahcun Bawipa min thangṭhat si ko seh ti khi hallelujah a tlinh lo. Hitin ka chim lai, Hallelujah timi khi Bawipa min thangṭhat siseh ti sawhsawh a si lo. Thangṭhat tlak Pathian a si, biak tlak Pathian a si, sunparnak le lianngannak vialte cu a dihlak in Pathian ta siseh ti hallelujah. Dr. Hre Kio nih pakhat te a chimmi ka uar ngai mi pakhat cu Falam Baibal ca ka ṭial ah hin kum hra ka rau ti. Falam Baibal ca ka ṭial ah hin kum hra ka rau i ka nupi le fale sin hmanh ah ṭhu kho loin kum hra chung Falam Baibal ca ka ṭialmi cu USA ah ka um i FBA Falam zung ah khan cu Baibal ca a ṭialmi an chuah hlan ah khan a copyright kha copy kha FBA zung ah an chiah. Cucu FBA zung kha ruah lo pin a kangh caah phone an van ka chawnh i thirhrin phone an thawng an van ka thanhmi cu Vanliam pa Baibal ca na ṭialmi kha FBA zung a kangh caah a kaang dih ee tiah an ka thanh ti. Ka ngaihchia tuk i ka ṭap ti. Pathian nupi le fanau pawngah um um kho loin kan miphun hawi Falam hna nih Baibal ca nei ve hna seh tiah kum hra kheng te ka ṭhu i caan pek in Baibal ca ka ṭialmi cu maw nazi pakhat ah na khanghter ko ka ti ka ṭap ti. Sihmanhsehlaw patlingpi nupi le fanau le hma i van ṭah kha ai dawh lo ka ti caah Jesuh khan ah ka lut i ka ṭap ko ti. Zeiruangah kum hra chung caan ka pekmi a khangh viar tikah khan ka ngaihchia tuk ti. Cu tlawmpal ah cun phone an van ka chawnh ṭhan i Pu Khuang nih phone a van ka chawnh i Vanliam pa na Baibal caṭialmi a kaang kan timi kha kawpi pahnih kan rak chiah i kawpi pakhat kha FBA zungah kan chiah a kaang i pakhat a taangmi te kha thingkuang chungah ka rak fim i a kaang lo dakaw tiah thawng ka thawng ka thanh ṭhan ti. Kai lawm tuk i hallelujah tiah ka au ti. Cu hlan ah hallelujah hi ka au bal lo ee. Na fiang lai tiah ka ruah. Cu hlan ah cun Dr. He Kio nih Bawipa min thangṭhat si ko seh ti cu voi tampi a chim. Sihmanhsehlaw lawmhnak taktak in a chungah a khah ahcun Bawipa min thangṭhat si ko seh timi a tlinh lomi biafang kha hallelujah ah hin a um ko ee ti. Hallelujah. A uar tukmi cheukhat nih le hallelujah hi kan uar tuk hoi. Khuachia nih a ṭih hei ti phun kan sermon ve hoi. A hallelujah hi khuachia nih a ṭih lo. Hallelujah ti biafang hi khuachia zong nih a ṭih lo i hallelujah timi biafang ah hin zawtnak zong an dam hlei lo i A hallelujah timi biafang ah hin zei ṭhawnnak hmanh um lo. Cu hallelujah biafang cu ngakchia te zong nih a thiam. Zum lotu Kawlpa zong nih a thiam. A sine ah a zei cu ṭhawnnak cu si. Kan chung lei ah Khrih thlarau a um i cu kan chunglei i thlarau mit nih cun thangṭhat tlak Pathian a si le biak tlak Pathian a si kha thlarau mit in a kan hmuhter tukah cucu kan hngalh i kan chung ummi nunnak Khrih thlarau in Hallelujah tiah kan au tikah cu biafang hmual a neihtertu cu a biafang ka si lo, kan chungah a nungmi thlarau ka si. Pathian min thangṭhat siseh.